Mantune ya nkwona thoko ya miraa, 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 miraa. Na ata gukwendelea mantune ya miraa? Miraa, miraa. Miraa imwe itikwonwa, imwe itikwonwa. Na itikwona market. Ata auri utire. Auri utire? Auri utire buru. Ni miraa ikuo, kwanza vile kwa karia kwa bana, ni miraa ikuo bana. Chathukagire. Ai. Ndio mtoto ngai mwenyewe kwa miraa ikuo. Kwa miraa kuo. Naje mbari ene. Ai. Bari tueleza ata mzee? Naje mbari ya biomere bionthe bwana, naje kamureje mutati wa thiga ibiomere. Yaani bianyarire buru. Ibianyarire piu. Ubanza utimire kwonwa. Utimire kwonwa. Kwiri bau ba mutwe na naje mbari ene. Naje boroko bonthe bari ja kurare bwana. O, ibo ngona antu baingi irware. Antu, antu baingi kurare bonthe, antu ba mutwe bonthe barumire chaingira bonthe beja njira imurume. Ariana, uriana ako na weka, uriana ako, uriana ako na weka, uriana ako na weka. Uriana ako inyi nontu uriana ako umekoma. Ndege bana kwinyi kende winya. Gutu kumenda kuthagari. Yani. Na ntogo matho kwa mbere, kabere gatharia. Atari. Atari kwa. Mutegerio kwa ni antu bakiuma maturene yaria yombite kwithirwa yao kiuma piu, na nkuruki ndi no ara kamunya gakwonekera ni nare. Indi uu nontu bwa gwacia mbeca, kweya thokone ya yonto ya miraa, miraa ira no yaronora auri nabo baacia mbeca. Kuri nku guti mbakua, na kwi mbakua guti nku. Nandi nirio onto kwona kirindi kingi bombite kwithirwa bakithama na miraa yao kuuma point A to point B, batuite auri, auri bara. Ni area Lare akiri. Ii. Sehemu cia Rwanda utumire, ni ake Lare kuoneka. Ni nko kumete Mutuati, irete kura ku. Okay, kwou we muri. Ndio. Kwi mbeca ukwekera muntu akaigua ni ukuringa kundi. Ii. Kwi mbeca ukwekera muntu akaigua ni ukuguma kundi akuringa. Thoko ni icio mbere ya otoya woni nkuyite kura ni kuringana na thaa iria kwona. Na ndiratuma ngariwa, gwatuika batikumba kuria mbeca iria boro achiche imwe yagire. Ai. Ii. Kwona iticokia. Ii, nkona iticokia mbeca. Aingi baba baumite na abomi bonthe, onto ya batwi, thirikari ndikwite kwaya antu kamuchata kidogo, antu ba ii, tukumba buru nontu area cia nau kumi twenthe twitirima nau, kukombekana thirikari echenjia antu na kamuchata kidogo, kenda antu bomba gwiteta tweterera mbura rikaura. Mpiyite nthi mwania. Ndio. Na tugwitie kiriwa kia kuriwa. Tugwitie mpii ti kuriwa no ningi. Uwe mweni umite woko? Umite Kinicha. Kinicha. Kinicha na itina Rwanda buru? Rwanda buru. Aya, na atia muturire yukuitikia na au? Muturire juumi jukathira. Ai. Ii, aranaeja nabo buru wa kubera itumbi biu. Ii. Ii. Kinya utibwo bumba kwetheka, nontu bwa naara gutina ngugi ya kurita. Ii. Bantu betu, Mutuati, tuna musaada. Kwina no kuumia. Ai. Urakonenia, ontu wote Mutuati, utomba kuruma. Kana hivi, na mbari kwa ng'ende zaidi. Ile utomba konti batu, twa musaada. Mutegerio kwa ni ndene ya Lare, ara kwithiritwe kwina ntirimano ya antu kuuma kona mianya mianya, bara bareti ni mantu ene yegie biashara. Nkuruki ara gukwonekana kwina no kamunya, nomba kuria no muntu akaana no ari itano, nikenda atige kurana na mpara. Mutuati bwana igwomere, guonthe wona, guonthe wona inya twiyite na agura murutu guonthe yu munene. Ai. Ndiona inya thiringi bwana. O, wethere mwana biashara miraa. Ii, ndi mwana biashara, ila ibiomire kwetu. Ii. Inya Mutuati keguru. Bara Mutuati muno nyangi barabara na antu bakoria no. Keguru inya yani, tena yo bara be mama ogethira inya batakunda zai, batama no biguria, na itukua twina waheshimiwa. Iwete bashughulikire bau mbere bagia. No gatukuigua mbia cia tukorwa tukorerwa aci, inyo no twakira itu. Inyo ni katuri ya inyo ya turi muritu kwa kwa inyo bwana.